FM Radyo Sagada Matutyan Manragsaka Ay insalidumbay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbag nga aldawa, bueno, agsapa ka na kayo amin papagayam kagayom, siyak naman yung arafing amang padamag karagiti, sumagmamano adamdamag itang aldawa. Iti ulo nagiti damdamag, iti busaw, nagtipon iti 50 million na funding manipod iti upapro para iti panagpadan na, bueno, padan iti agawa ang Baguio Farm to Market Road. Iti daduma pangulo na iti damdamag at aramidon ti local officials yo haan tayo lang masyadong i-publish taapay masapol. Iti dumapay nga ulo ng iti damdamag, a highlight on bugyas sa bakun kababain di mangilaban si biktima, mas kababain no gumigina ka uray amom ay wada dilawa. Kasi po iti ulo na iti damdamag, iti may saa sila puro asurat para iti amin nga naganak, iti 140 a barangay, iti 13 a municipalidad ti Benguet, lalaunan iti bugyasa, iti ariglo, iti kaso iti rape ket krimen. Iti dadumapay nga ulo nagiti damdamag, mabalin ka diya magipinta when mangipinta ka nagiti amin a kulor iti angin, may saan as neb, kararag saan para iti mangkayan. Para mat kadagiti detalye dagiti damdamag iti Municipality of Busao ket nakaala iti 50 milyon a pesos when 50,000 milyon apundo manipod iti Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity wenno OPAPRO para iti panagpa-concrete iti agawa ang Baguio Farm to Market Road. Itinapalabas nga daw ti Municipal Mayor Brian O. Bacwadan kadwana ni Engineer Leo Soliba ket inawat na iti umuna trans sa 4 milyon a pesos itinabati sa 10 milyon a pesos ket may paay kalpasan iti panakalapas iti proyekto. Itinapalabas nga daw ni Municipal iti proyekto ikat panagpa-concrete iti kalsada ket paset iti agtultuloy nga aramid iti municipal government iti panagpasaya at iti konektibidad dagiti kalsada ken panangpabigsa kadagiti serbisyo amang suporta iti agrikultura. Inpakita namat iti commitment ni Mayor Bacwadan ang mapasaya at ken mapag-aspalto wenno mapakongkrete dagiti lokal a kalsada ken dagiti farm to market road iti 14 a barangay iti Busao. Tapno may paay kadagiti umili ken manalon tinatalged na laka ang ma-access ken mapagtalkan at transportation.
The Municipality of Busao katagyaman as si Pupuso ken President Ferdinand R. Marcos Jr. gapo iti suporta ti administrasyon na iti panagdura sa iti infrastruktura ken iti Papro Secretary Mel Sinen S. Sarmiento gapo iti tulong ti ahensya nangaramid wenno naaramid a posible iti proyekto. Agyaman mo ti municipal government kadagiti amin nga nakitinulong iti panagsagana ken panaka-aprobar ti project proposal. Babaen iti nagtitipon a panagreget iti national ken local government itultuloy ti Busao iti panagunod iti sustainable growth ken napipintas a public services. Iti na dumapay detalye dagiti damdamag, iti panakigubal dagiti umili iti barangay sa Bulalakaw ken ginawang kontra iti panagmina ket masapol a pagbalinan met a panakagigubal iti entero a probinsya. Iso nga agtultuloy iti publiko ang amang saludsud no anya dagiti araramiden. No pay saan nga gagangay a practice dagiti public officials iti probinsya iti panangipablak iti tunggal detalye iti trabaho da. Dagiti pakasaknan kan panagkiddaw dagiti umili ti Bulalakaw ken ginawang ket dakkel a unayen adak nga dagiti adu at tao ket kayat daan na lawag kung konkreto nga update may papan iti pudno mapasamak. Ita ati banag at nakadanon iti korte. Ado kadagiti umili iti agsaludsud no anya pa iti papel a mabalin nga aramid ti LGU ken no anya dagiti legal nga aramid anabati a mabalin a maaramid bayat a nakabinbin ti kaso. No ado dagiti tattao mairaman at ado met iti posibilidad madungeg dagiti timak dagiti komunidad anapiktaran dagiti ahensya a pakasaknan. Ti panang saludsod ket saan a panang basya ken saan met arumbeng at traturen wenno tarataran akasa personal a atake. Iti pakasaknan iti publiko ket normal a pasat iti demokratiko a panang panagnak ken panang wenno responsibilidad. Awan kada tayo iti kayat na makita iti masakbayan dagiti munisipalidad ang apektaran iti panagmina kas iti makita iti sumagmamano apasat iti mangkayan ken itugon. Katagtultuloy as sumagrap aging ga iti punto adag iti sumarsaruno a henerasyon katawiden ti di mabalin a maisubli wenno panakadadael. Iti panang salaknib, iti binggit itangal daw ket may papan iti panagpasigurado adag iti 13 ang munisipalidad ket agtalinaed ang lugar pakapag talinaedan ken makapagdurasan dagiti komunidad. Para matiti detalye dagiti dumapay adamdamag iti panagsasao iti binggit alingwahe ket kunana dito ikat adu gamin ti rape cases ay arigluda sin mismo ay barangay holda siya din insuggest di barangay officials tapno kanu mabaaw din issue tapno kanu makdenget tapno kanu magaet di gulo tan kababain no bumidang ay kaman apoy. Asipay maamuan ay bakenwat isa di na biktima at adubaw iman di aanak ay binababoy da. Idwa ni kasin naungkat dinabayag ay amag di kabusor. Kanandangin ay pag maitabtabon di kinadimonyuda ngambin mala metlaeng. Ay ayui man da din na mumuyang ay
namulmulis siya, manipod pa lang sin ka grade 1. Wenno ka grade 1 da, ay aging ga na ay binmalasitang da. Piga ay tawen, piga ay sakit dirik na, piga ay uga, piga ay bugaw, nga maga di makadngetan adi dabaw iman ammo no sinoy iyat da ay mangibaga. No kumanalaklaka tapag et kaibutaktak sinagan, yarupa dasan demonyo ay sana. Di usahay ka sa sakit, sikalang arudon di biktima, sikapa lang di marigatan, ay mang ipapati, ay mang convene, sinkorti ay na-rape ka. Palalo kay manas dagok, di biyag ay kananda. Laydenda ay lumaban, ngamsak ka sat kabaw na pigsa kay man na. Pangaanday man si fighting spirit da numaga di umitak kay unda ida. Narigat ay ipabula di detalye, permi ay nadagsan para unda ida. Ngam sapay kumata danan maipopost ay nay at manserbi ay pigsa para si udum ay biktima tabumalada. Baken kaskarina dana ay istorya. Baken basta-basta ay didigra, isong adataku ay wada di konsensyana, ipariknata ko sin amin ay biktima ay wada di namnama. Ipariknata ko ay wada di gait da. Apo Diyos, bumadang ka, idawat mo di kinaturad di puso, iya kinatib ka di namnam unda ida, ipaay mo di usto ay hostisya. Kasil po dito'y adamag, kunana dito'y daytoy kat direkta legal apakdaar iti kultura ti panag-ariglo iti rape ken sexual abuse akaso iti likudan iti na nakalukat ruangan iti bingket ket agpatingga itang aldaw. Kadag iti lupon ken opisyal iti barangay iti 140 a barangay tayo ay iti rape ken dumapay nadagsen a sexual offenses ket strictly exempt. Wino saan asakop iti barangay conciliation babaen iti revise katarungang pambarangay law babaen iti Republic Act number 8353 wino ti anti-rape law. Ti rape ket maklasipika kas may sa public crime saan daytoy mabalin maornos wenno mamagitanan wenno gatangen baban lang iti amicable settlement. Nalawag ti legal responsibilidad yu anyaman na barangay ang makawat iti reklamo may panggip iti sexual abuse ket masapol adagos nga mangipatulod iti kaso ti Philippine National Police PNP Women and Children Protection Desk. Ti panangpadas ang mga ariglo wenno panangpilit iti biktima ang mga mangawat iti ariglo babaen iti mediation ket nalawag a salungasing iti lintag. Anya mga opisyal iti barangay asigod wenno sipod ang mangipasdak mangpabilag wenno mangperma iti amicable settlement para iti sexual offense ket mabalin ang mapasango iti nadagsen nga administrative, civil ken criminal liability gapu iti obstruction of justice ken dereliction of duty. Iti na dumapay detalye na iti tamtamag pangasiyo tapipilian yu daytoy a video compilation dagiti kakailyan tayo dagiti lalakay ken babaket ken dagiti ubing amang salaknip iti daga ken pagilyan tayo. No kitaan nyo dagiti napintas kakailyan tayo iti daytoy a video anya iti makita yo. Makita yo kaditi makita dagiti corporate executives kadakwada. Dagitoy anasag raduan abantay ket kasla laeng kalkulado agreed dagiti concession blocks may sa akahon iti mapa ken may sa abato ang nakasagana paburaken ken okaren dagiti pagturungan ti tubo. Kakadwada iti dagat tayo ket kasla laeng tapok
ken tibalitok tayo ket kaslalaang sanikwa asangwen kukwaan. Ngam, kabayatan na dagiti napintas ken makapag-rik na asa sa uti kanta. Kat agtultuloy tilikudan dagiti rupa, dagiti inana ken amma ken dagiti ina ken aamma anakatugaw iti nabara atudo kayat mi ay palagi pitilubong ti maysa ana unag ken nabayag a kinapudno asaan apulos maawatan ti kinaagom ti korporasyon. Ti dagaket saan abasta sa nikwa amabalin ako kwaem. Ti tunggal bato kayo ken parswa ket addaan iti bukod na abiyag, espiritu ken nagan. Saan adagiti kaslalaang kadatayo iti laeng napateg at tao. No ag tugot tayo iti lugar ken pagbanagan iti sabali. Adu pay iti masursurot tayo saan tayo pay ammo. Dahito a video ket kasla puso ken pitik iti mankayan dagitoy dagiti rupa dagiti pudno amang tagikwa iti daga saan da nga agtakder iti barricades gaputa kayat da ti gulo adda da ijay gaputa amuda a iti karayan ket kasla kabsat tayo ti angin ket kasla kabsat a babae tayo ken naising galot anan anay iti biag tayo iti daytoy daga. No dadaulin nyo dagiti bantay iti bulalakaw ken ginawang adalin nyo met iti masakbayan dagiti anak tayo. Kadagiti korporasyon ang mapaspas mangipatakder wino napartak ang mangipatakder kadagiti nadagsen a drilling rigs daiti watershed tayo kan dagiti politiko anang nagulimak iti babaen dagiti naranyag alawag. Kas ano may bagam ako kwam iti may sa abanag asaan mo met ang ayayatan. Kas ano akitaan dagiti Birdie Valley tayo ken iti presyo lang ti balitok iti kulkularam wenno kalkularam iti panunot mo. Mabalin nyo pumirma iti amin premature permits kayat yo mabalin nyo ang mga patulod kada kami kadagiti amin weaponized weekend TRO amabalin agatangan dagiti abogado yo ngam saan yo apulos ang magatang ti kararwa ti imangkayan. Dagita pa lang dagiti tamdamag maibingay tayo itatangal daw, may bagmanan ngal daw kada kayo amin nga awan labas.